Mu gihe Uburundi, inshuti n'abakunzi b'Uburundi ndetse n'amakungu bari bakirindiranye igishika cinshi ibisikanya ryobaye mu kwezi k'umunani 2020 hagati ya nyine icubahiro Petero Nkurunziza n'umukuru w'igihugu mushasha Evariste Ndayishimiye, ni inkuru y'incamugongo yatangazwa ku igenekezo rya 9 Ruheshi 2020 ko nyine icubahiro Petero Nkurunziza yitavye Imana. Agahinda, umubabaro vyaciye vyuzura Abarundi n'amakungu. None nyakwigendera Petero Nkurunziza ninde? Azokwibukirwa kuki? Yaranzwe niki? Yokwigirwa kwiki? Ibi hamwe n'ibindi bitari bike ni bimwe muri vyinshi vya nyakwigendera umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza tugiye kugaruka ko muri kino kiganiro kijanye n'ubuzima bwiwe hamwe n'amateka yamuranze kuva mu buto bwiwe. Nyakwigendera Petero Nkurunziza yavutse ku igenekezo rya 18 Kigarama umwaka w'1964 muri komine Buye, intara ya Ngozi. Yavuka mu muryango w'abana munani, we akaba yagira uruvyaro rwa gatandatu. Se yitwa Eustache Ngabisha, akaba yari umwigisha, maze aba umushingamateka. Nyuma avuye mu bushingamateka aba komiseri mu Kabezi, ava mu Kabezi nyuma ajigisha, ari naho yagandaguriwe mu bwicanyi bw'72. Gutyo Petero Nkurunziza n'abo bavukana bababaye imfuvyi. Nyina akaba yitwa Domitira Minani. Nyuma yo gutangurira amashure y'intango mu Kabezi, Petero Nkurunziza yabandanirije Ibuye. Amashure yisumbuye yayize Gitega kuri Athénée, ishure rizwi cane ubu ku izina rya Lycée Musinzira, kuva mu mwaka w'1980 gushika mu mwaka w'1987. Aha akaba ari naho yaronkera urupapuro rw'umutsindo w'amashure yisumbuye. Abo biganye kuri iri shure hamwe n'abarezi bamwigishije bavuga ko nyakwigendera Petero Nkurunziza yari umunyeshuri ategera cane mu ishure, afise ubwenge, akunda abo bigana nabo bakamukunda. Bavuga kandi ko yarangwa n'indero, agakunda inkino n'ivyo kwinonora imitsi. Kubw'ubukerebutsi bwiwe n'urukundo yakunda abandi banyeshure, ngo nico catuma bama bamutora ngo aserukire abandi banyeshure nk'umurongozi wabo, uwo bita délégué de classe canke doyen. Umuvyeyi wiwe Domitira Minani we avuga ko Petero Nkurunziza yarangwa no gukunda ibikorwa, mbere ngo yarakora n'ibikorwa nk'ivy'abakobwa bakora. Yarasatura inkwi, akavoma, nubwo bene wabo bagomba kutabikora, ariko we yarabikora vyose. Umuvyeyi wiwe akamenyesha kandi ko yaja gukina umupira ari uko ahejeje gukora ibikorwa. Ibi bikaba vyemezwa kandi n'abo bavukana hamwe n'ababanyi babana. Nyuma y'igandagurwa rya se, umuryango wa Domitira Minani ukaba waciye utangura kubaho nabi cane. Mu kwibeshaho ngo bategerezwa kurima itongo bari basigaranye, ariko ico umuvyeyi wa Petero Nkurunziza bari basigaranye yabahanura ngo nuko yamahimiriza abana biwe kwiga. Amaze gutora ikibazo kimuha uburenganzira bwo kwinjira muri Kaminuza y'u Burundi, Petero Nkurunziza yashaka kwiga ishure ry'intwazangabo ISCAM, ariko nubwo yari akwije ibisabwa kugira ngo yemererwe kwiga iryo shure, ntivyamukundiye bivanye n'ivangura rya bamwe ryashigwa imbere muri ico gihe. Ikindi naco yifuza kwiga, ngo yashaka kwiga ibijanye n'ubutunzi muri Kaminuza y'u Burundi, ariko naho nyene ntibamwemerera. Niho rero yarungikwa kwiga ibijanye n'inkino hamwe no kwinonora imitsi muri Kaminuza y'u Burundi. Aha akaba yahejeje afise amanota meza arenga 70%, ariyo mpamvu yahavuye atumwa ko kwigisha muri ico gisata ca Kaminuza y'u Burundi nk'umwigisha mwunganizi, professeur assistant. Nyuma yaho atanguriye umwuga wiwe kuri Lycée Muramvya. Mu 1994 niho Petero Nkurunziza yabirana na Denise Bucumi, bakaba bavyaranye abana batanu. Imfura yabo Nkurunziza Keri akaba ari umwe mu ntwazangabo z'igisirikare c'u Burundi y'ipete rya sous-lieutenant. Igihe Petero Nkurunziza yigisha muri Kaminuza y'u Burundi, niho haduka urwimo rwo mu 1993 bivuye ku igandagurwa ry'umukuru w'igihugu wa mbere yitorewe n'abenegihugu, Melchior Ndadaye. Inyuma yo guhakwa kugandagurwa n'akagwi kitwaje ibigwanisho, Petero Nkurunziza yaciye aja kwifadikanya n'abagwanya leta bari mu muhari wa CNDD-FDD. Nyuma y'umwaka umwe yabiranye na Denise Bucumi, bivugwa ko yaciye aja Inyambuye ahari hakoraniye intagoheka z'umuhari CNDD-FDD, aho Petero Nkurunziza yabanje kuzezwa igikorwa cyo gukurikirana abanyagihugu begeranya ibifungurwa, kurondera imiti n'ibindi. Niho rero bahavuye bamugena kuba umunyamabanga, mu nyuma bamushinga intara imwe, bahava bamushyira mu rwego rukuru rw'umuhari CNDD-FDD. Muri urwo rwego Petero Nkurunziza akaba yari ashinzwe ibijyanye na politike, kuko muhari wari usanzwe ufise amashami abiri, ishami rya politike n'iry'igisirikare. Uko rero imyaka yagenda yongerekana, ni ku rugamba rw'umuheto rwagenda rukomera kuva mu Kamenge, Bujumbura rirare, maze rukwira igihugu cose. Kuva mu mwaka w'1996. Gushika mu mwaka w'2000, intambara zari zikomeye cyane hagati y'igisirikare ca leta n'imigwi yagwana. Hanyuma nyakwigendera Petero Nkurunziza akaba yari mu bantu ba mbere baremesha urugamba no gutanga inguvu n'impanuro nyinshi ku ntagoheka za CNDD-FDD. Umukuru w'igihugu mushasha Evariste Ndayishimiye arashikiriza uko Petero Nkurunziza yari ameze bakiri kumwe mu ishamba. Turavuga tuti ibi ntibikunda, hakwiye umuntu twamana abona ingorane ziri ku kibuga, ingorane zifiswe n'abagwanyi, zifiswe n'abanyagihugu. Hari hakwiye rero kuza umuhuza, koko urububu ushobora guhuza abanyepolitike n'abasirikare. Muri uwo muhari, Petero Nkurunziza yakomeje gushingwa amabanga akomeye gushika naho yawubereye umurongozi w'icitegererezo. Mbere baranamutaziye muhuza, kuko we yari arajwe ishinga no kubana neza no gutatura amatati bidaciye mu ngimba. Ni nawe yarongoye intumwa za CNDD-FDD mu biganiro vy'amahoro vyabereye muri Afrika y'Epfo ni Tanzania. Ivyo biganiro bikaba vyatumye haba amasezerano y'Arusha yo guhagarika intambara, bituma injyane zari zimaze hafi imyaka 10 zihagarara. Avuye mu ishamba ari kumwe n'abagwanyi baharugwa mu bihumbi bahavuye binjizwa mu gisirikare gisubiwemwo bushasha, Petero Nkurunziza we yashinzwe ubushikiranganji bujejwe intwaro ibereye. Mu kiganiro gikurikira tukazobashikiriza bimwe mu vyaranze intwaro yiwe, imidari cyangwa ubushimwe butandukanye yaronkejwe, n'ico Abarundi isinzi bazobandanya bamwibukirako. Imana Data wa twese imwakire mu bwami bwayo. Iragi yasigiye Abarundi bazorigendera.